Национ музейы дӕр ацыдысты кадджын мадзӕлттӕ. Уым сарӕзтой музыкалон литературон изӕр Костайы музыкӕ, зӕгъгӕ. Архайдтой дзы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ, Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм ӕмӕ 8-ӕм скъолаты ахуырдзаутӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артист Даураты Эдуард ӕмӕ ӕндӕртӕ. Изӕр рауад цымыдисаг. Скъоладзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, акафыдысты хонгӕ кафт. Уымӕй уӕлдай музейы уыд Хетӕгкаты Къостайы нывты равдыст. Зарӕггӕнджыты къорд Орион та азарыд Хетӕгкаты Къостайы номыл зарджытӕ. Хорз концерт у цӕй фӕдыл. Уымӕн мысӕм нӕхи Къостайы, йӕ курдиат, йе сфӕлдыстад, канд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг ахорӕнтӕй цы нывтӕ акодта, уыдон дӕр экспозици кӕй ӕвдисынц. Мӕхӕдӕг ацӕгъддзынӕн сын Хъуыбады, уымӕн ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕ Хъуыбады чи у, уый канд иу адӕймагы царды уавӕртӕ не вдисы, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ирон адӕмы царды мидӕг цы фӕзилӕнтӕ уыдысты, уым цы ӕнкъарӕнтӕ равдисы Къоста. Фехъусын кодтам, Къоста цы музыкӕ уарзта, цавӕр музыкӕмӕ хъуыста, стӕй Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл цавӕр музыкӕ фыст ӕрцыди ирон композитортӕй.